saboh terakhir. Ya, jadi nyoe pertanyaan terakhir. Sidroe ureuëng dililit utang, artinya banyak kali utangnya, tiap hari ia bekerja. Akhirnya ia kurang beribadat, beribadat sunat. Apa orang tersebut menyalahi dengan perintah Allah? Adapun peu kheueh nyan geularang dalam agama, karena gobnyan habéh watée bak geumita péng untuk melunasi utang. Kamoe persilakan kepada Walid untuk menjawab pertanyaan nyoe tentang ureuëng nyang dililit utang, bekerja sabe dan hana geureumpok ibadat-ibadat sunat. Silakan, Walid. Inti jih geutanyoe dalam udeb nyoe wajéb tapeurgunakan mandum watée keupada keubaikan. Nyan wajéb. Karena watée nyang ka geubri lé Allah keu geutanyoe 24 jeuem nyoe, nyoe hana detik nyang hana geuhitong lé Allah. Mandum geutuléh. Nyoe watée, masa nyoe makhluk Allah. Geucipta lé Allah keu geutanyoe agar beumanfaat. Na geubri watée geutanyoe 60 thon, na geubri watée geutanyoe 50 thon, na nyang 70 thon nyan watée menyertai geutanyoe. Sehingga siapa pun yang menyertai watée, dia akan berakhir. Maka, karenanya, gunakanlah waktu dengan sebaik-baiknya. Kembali ke pertanyaan tadi. Peu kheueh gara-gara gobnyan geujak lunas, geumita usaha geujak lunasi utang, hingga meninggalkan berbagai ibadah sunat? Nah, nyoe sebuah kesalahan. Pertanyaannya meunoe, apa hukumnya membayar hutang? Wah, wajib. Hukum sunat ka sunat meunoe. Man soe utama buet wajéb ngon buet sunat? Wajéb. Dengan wajib menggunakan seluruh waktu untuk mencari uang ataupun apapun untuk melunasi hutang orang lain. Nyan dalam melakukan hal tersebut, kemudian juga hana menafikan tapeubuet ibadah. Bila bunoe kasat geutanyoe deungon tapeubuet beulanja nyan untuk kebaikan, untuk melunasi hutang, itu justru ibadah lainnya. Hana masalah. Nyang bèk geutanyoe memang peunakheun na keuseumpatan untuk berbuat ibadah sunnah, hana tapeubuet, nyan sebuah kerugian. Hana taisi watèe deungon kebaikan. Tapi meunyoe talaksanakan kewajiban, ya, kemudian peunakheun watèe habéh sinan hana teumpat buet sunat, nyan hana masalah. Karena memang leubeh penting talaksanakan kewajiban nyang fardu ketimbang nyang sunat. Nah, bayeue utang gob wajéb. Nyan han malah si hanjeuet geuteumiuk lom nyang hana geulah utang. Sehingga kana bak saboh teumpat, watèe geuteumiuk nyan, na nyang lé teungku lé bak ahli waris. Peue ka neutanggong mandum utang ureueng meuninggai nyoe beuna keu lé droeneuh? Ka keuh barô geuteumiuk. Maklum na lé, na lé. Hana? Hana? Hana lagèe nyan. Pakon? Karena nyan glah jeuet geuwoe keudeh. Karena nyan mantong meusangkot ngon utang-utang nyoe, gohlom jeuet geuwoe keudeh karena tu. Ya, maka nyan sebuah kewajiban. Hana masalah. Nyang bèk sengaja meninggalkan buet sunat hingga sia-sia watèe. Watèe sangat berharga. Nah, dan singoh watèe nyoe akan mengadu kepada Allah Taala bila kita hana tagunakan sebaik-baiknya. Nah, nyan mungkin sebagai jawaban. Moga-moga menjawab pertanyaannya. Mohon maaf atas segala kekurangan.